Hola, ¿qué tal? Yo soy Edith Tavares y espero que el día de hoy se encuentren muy bien. El motivo de este breve video es para compartirles que la versión en francés de mi libro Alrededor de la fogata, suspenso breve, ya está disponible. ¿Cómo lo pueden adquirir? Lo puedes adquirir a través de Amazon o bien puedes enviarme un mensaje a través de mis redes sociales para que lo puedas adquirir. Si no tienes la versión en español, también la puedes conseguir. Al comprar 2 libros, pueden ser iguales o combinados. Tu envío es gratis a cualquier parte de la República. ¿Y tú ya leíste la versión en español? Ya está también disponible en francés. Muchas gracias.